Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä herkezinizi ekrannarda selemneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda. Hem, saygılı dostlar, teklif ederim büünkü günü dä bizimnän birliktä geçiräsiniz. Çok önemni hem meraklı programamız büün dä adêr olmaa. Kalın bizimnän. Bir-iki kıpıma ayırılêrız, studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Saygılı dostlar, sevindirer, açan karşı geleriz uşaklara, angıları diil sade lafetsinnär hem düşünsünnär gagauz dilindä, ama kendi yaptıklarınnan, kendi hergünkü işlerinnän savaşêrlar ilerletmää dä gagauz dilini. Gagauz dili için hem gagauz dilini ilerletmesi için yapabilmeli işleri üürenicilerin tarafından. Büün bu temayı açıklayacez taa derindän, çünkü büün studiyamızda bu musaafir olarak bulunêr bir genç kız, angısı seçmiş karar gagauz dilinä kendi katkısını, kendi bilgilerini hem beceriklerini vermää. Büün bizdä studiyamızda bulunêr Komrat kasabası Gavril Gaydarcı adına liţeyin üürenicisi Mariya Petkoglu. Mariya, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Hoş bulduk. Söledim, ani programamız meraklı hem önemni adêr olmaa. Herzaman tekrarlanêrız, ani açan karşı geleriz gençleri, angıları diil sade lafetsinnär, düşünsünnär gagauzça, ama kendi serbest vakıdını vererlär gagauz dilin ilerlemesinä dä. Bu bizi çok sevindirer, verer bizä umut, ani dilimiz yaşêêr, dilimiz ilerleer, hem ani dilimiz geçecek evlatboylarımıza. Bunun için biz büün derindän annadacez, Mariya, ama isteerim biraz kendiniz için annadasınız. Siz üürenersiniz Gavril Gaydarcı adına Komrat liţeyindä, ama komratlı kendiniz diilsiniz. Neredänsiniz hem nesoy oldu ölä, ani siz liţeyä üürenmää geläsiniz? Dooru, bän kendim Çokmaydan küüyündäyim, ama üürenerim Gavril Gaydarcı adına liţeyindä. Neçinki bizim küüyündä liţey artık yok, liţey klasları. Da vardı seçim, nereyi gitmää üürenmää. Bän ölä baktım da ayırdım mutlaka bu liţeyi. Ölä istedim. Angı profili ayırdın üürenmää deyni, real profil mi, gumanitar profil mi, hem vardır mı düşündüün gelecektä zanaat için? Kaçıncı klastaysın? 11-inci klastayım. Ayırdım gumanitar profili. Soruş, angı zanaatı isteerim ayırmaa, çok bir zor soruş, pek zor. Çok düşünerim, çok umutlanêrım, ani ayıracam sevgili zanaatı. Ama taa ayırmadım, doorudan söleyim. İsteerim, bekim, jurnalistik tarafını bakmaa, bişey dillän dä var nicä ayırmaa, ama taa bilmeerim. Biz mutlaka izleyecez, gösterecez siiredicilerimizä dä, Mariya 12-nci klası başardıktan sora angı zanaatı alacek hem angı yolu kavrayacek. Dillärlän bişey baalı olsun, var nicä dediniz, gagauz dilini, bekim, düşünersiniz mi ilerletmää ötää dooru da? Düşünerim. Bän savaşêrım şindi ne yapabilirim yapmaa. Zerä ötää dooru bilinmeer, angı yolu bän ayıracam. Bekim mediţinaya da gidecäm. Ama şindi, varsa kolaylıım, bän yapêrım, ne yapabilirim. Mariya, bu istemäk yapmaa hem ilerletmää neysä, kimdän ayledä sana geçti? Anadan mı, bobadan mı? Bu motivaţion neredän geldi sana? Benim anam kendisi gagauz dili hem literatura üüredicisi. Da evdä bän her gün görerim, nesä, ne ideyalar, eni bişeylär, eni bişey çıkartmaklar. Da kendim dä çekilerim o tarafa. Ama yok nicä sölämeyim, ani yalnız hepsini yapêrım. Benim üüredicim şindi Sukman Anna Danilovna pek yardım eder bana, bir dayak gibi olêr hem, elbetki, anam. Onnar ikisi bölä sana bir motivaţiya vererlär, ani ilerlemää hem eni işleri kurmaa. Bu günnerdä Gagauziya üüretmäk genel bakannıı geçirdi bir büük olay, neredä ödüllendilär üüredicilär. Üüredicilär, o üüredicilär, angıları dillän baalı olmayan derslerdä dil kompetenţiyalarını kullanêrlar. Deyelim, bölä abstrakt bir örnek alalım, matematika üüredicisi gagauz dilini kendi uroklarında kullanêr. Ya da resimcilik üüredicisi dilleri kendi uroklarında kullanêr. Bu üüredicilerin arasında senin üüredicilerin vardılar mı? Vardı liţeydän üüredicilär, ama benim üüredicilerim vardı çok Maydan küüyündän. Biz buluştuk, bän sevindim onnarın için, onnar da sevindilär benim için. Bu üüredicilerin arasında verildilär ödüllär üürenicilerä dä. Canabiniz kablettiniz bir ödül, bir metinnik, onun için, ani siz kurdunuz bir Telegram kanal, neredä ilerledersiniz gagauz dilini. Gagauz dilini ilerletmäk için mi yaptınız bu Telegram kanalı? Söleyelim, ani bu kanalın adı "Ana dili evlat boyların sözündä". Bu kanal ne zaman kuruldu? Ne zaman geldi bir fikir yapmaa bölä bir iş? Doorudan sölediynän, bu iş nicä geldi? Benim üüredicim Sukman Anna Danilovna sordu bana bilim konferenţiyaya hazırlanmaa. Bän kabul ettim. Da biz çekettik düşünmää, ne var nicä yapmaa ölä bir şey deyni olsun eni, aktual, fidbek olsun kiminnänsä, hem maasuz genç evlat boylarından. Da tölä biri-birinä ideyaları atarak biz bulduk, ani var nicä yapmaa tölä bir Telegram kanal, neredä koyulaceklar şiirlerin, annatmaların videoları, türlü ideyalar, gözäl fikirlär, hem informaţiya, faydalı materiallar hem üürenicilerä, hem üüredicilerä. Bu yapıldı liţeyin uurunda mı, bu o sizin özel kanalınız mı? Benim adımdan kanal işleer. Ama biz teklif ederiz hepsini, kim isteer pay almaa, kim isteer göstermää kendini, kim gözäl şiir söleer, okuyêr, annadêr. Da. Senin klasında üürenän uşaklar olmalı, şansora bunu bilerlär. Ama liţeydä bilerlär mi hem uşaklar bu haberi nesoy kablettilär? Var mı isteyennär bu iştä pay almaa? İlktän biz pilot gibi yaptık. Kimseyä vermedik ssılkayı, bişey göstermedik. Bän sade kendim baktım, nicä o olacek, te video koyarak. Oktyabrda, oktyabrın 21-indä bän koydum ilk videoyu. Da benim liţeyimdän üürenicilär takıldılar, gördülär, koydular reakţiya bizä, komentariy yazdılar. Da biz gördük, ani var rezultat, var çıkışlar. Çıkışlar da üürenicilär beendilär bu işi. Senin yanında gagauz dilini sevän hem gagauz dilini ilerletmää isteyän insannarın sayısı acaba ne kadar? Uşaklar çoyu mu gagauzça lafederlär, lafederlär mi, hem bu işä sana destek vermää var mı neetleri? Elbetki, bän sanêrım, ani var. Bizim aramızda var çok gençlär, angılar hergünkü yaşamakta lafederlär gagauz dilindä. Bizdä küüdä, kimär kerä liţeydä dä lafederiz gagauz dilindä. Uşaklar, demäk, olacek material, ne yakışacek koymaa. Bän girdim senin bu kanalına, baktım, orada nelär var, şiirlär var, yarışmakların çıkışları var. Bu uşaklar kendileri mi çıkêrlar tekliflän, osa da sän mi çıkêrsın onnara tekliflän? Hadi yapalım, hadi bulalım, hadi gösterelim. İlktän biz aarardık, kimi var nicä göstermää, kimä sormaa. Ama sora üürenicilär kendilär dä istedilär pay almaa bu konkurslarda. Nu, biz yaptık bir konkurs. Bän sevindim, ani diil bän onnarı çaardım, ama onnar kendilär bana atardılar videoları. Canabiniz dä seçtiniz onnarı da koydunuz en iilerini mi? Ne kadar büün önemni bölä işlärlän uşakların dikkatlığını dilimizä çekmää? Sölediniz, bir fidbek olsun deyni. Ne kadar büün önemni, çünkü büün, saygılı seyircilär, kimseyin deyni diil saklılık, ani uşakların herkezin elindä var telefon. Onnar kimär sıra ana-bobalardan taa hızlı lääzımnı informaţiyayı bulêrlar, taa hızlı nasaat ta vererlär ana-bobaya, ne zamansa, nesoysa materialı bularkan. Ne kadar önemni büün olsun bölä platformalar, hem gagauz dili korkutmayacek mı uşakları? Nicä düşünersiniz? Bän sanêrım, ani korkutmayacek. Biz ayırdık Telegramı onun için deyni taa çok vakıdı gençlär orada bulunêrlar, yazışêrlar dostlarınnan, siirederlär bir şeylär. Da biz düşündük, ani bu kanal olacek meraklı, hem diil sade meraklı, ama faydalı da, açan söz gider ana dilimiz için. Mariya, ama kanal götürmää o kolay bir iş diil. Orada uşaklar ne zamansa var nicä şaka komentariyalar yazsınnar, var nicä taa akıllı komentariyalar yazsınnar, bekim taa başka taraftan komentariyalar da yazsınnar. Bu taraftan lääzım olmaa çok dikkat, ani kimisä küstürmemää, kimisä acıtmamaa, kimisä boşuna umut vermemää. Bu taraftan administrator olarak mı ya da redaktor olarak mı, nesoy seçeceniz hem nesoy plannêêrsınız kurmaa işinizi? Siz pek dooru sölediniz. Bän korkardım bundan, ama pek mayıllandım, ani sade akıllı komentariyaları görerim. Şindiyädän sade akıllı komentariyaları yazardılar. Eer olarsaydı bir şeylär, bän nicä administrator varınca ya sileyim komentariyaları, ya danışayım, nesoysa motivaţion fikirlärlän, umut vereräk, ani olacek taa da meraklı, taa da gözäl, taa da informaţiyalı. Savaşacez kurtarılmaa bundan. Mariya, senin IT tehnologiyalar tarafında bilgilerin ya da üürenmän var mı? Yoksa bölä Telegram uurunda mı sade becermeklerin, deyelim, bu videoları aktarmaa oraya, nesoysa publikaţiyaları koymaa? Başka bir şeylär yapmêêrsınız, programa gibi bir şey koyamêêrsınız? Yapmêêrım. Bizdä, bendä nicä hepsindä şindi var türlü prilojeniyelär. Örnek gibi CapCut, CapCut kimsey diil. Onnarı aktiv kullanêrlar üürenicilär, türlü prezentaţiyalar yapmaa, türlü kısaca videoları. Üürenicilerdä bu ilk erdä bulunêr bu işlerin kullanması üürenmäk, terbiä etmäk prosesindä. Da, bizä o bir büük kolaylık verer, ani var nicä evdän, telefondan yapmaa, düzletmää videoları. Da. Buradan nasaat, birinci nasaat bu elektron platformaları sana deyni. Ani o taa uygun, taa gözäl olsun. Şiirleri gördük biz bu platformada. O kim seçecek şiirleri, kimin şiirleri olaceklar, hem söleer mi bu o iş için, ani sade gagauz dilindä, gagauz yazıcıların, şairlerin yaratmaları olaceklar burada? Baş neetimiz ilerletmää hem korumaa gagauz dilimizi. O üzerä mutlaka gagauz dilin yazıcılarını hayırêrız. İleri dooru hep isteeriz aydamaa bu yoldan gitmää. Bu yoldan gitmää, da. Ama başka türlü kontent koymaa. Bekim nesoy anketaları, soruşları. Biz taa düşüneriz, ne plannar kuracez. Ama şindi bölä. Büünkü gündä bu uurda bulunêrsınız. Var mı nesoysa liţeylerdä ya da okullarda genä bölä platformalar gibi bir şey? Tanıştın mı sän, bilersin mi nesoysa, var mı kiminnän laflaşmaa, kiminnän kafadarlaşmaa bu yolda? Bän taa görmedim bölä platformayı, bölä kanalı. Kanallar var. Bu dooru. Hem diil sade liţeylerdä, ama üürenicilerdä kendilerdä dä. Ama bölä bir şeylär deyni ilerletmää, genişletmää dilimizi, koymaa bişey faydalı bän taa görmedim. Da onun için ayırdık bölä yolumuzu, deyni olsun aktual, eni hem meraklı. Hem çeksin uşakların dikkatlığını. Mariya, biz ayırdık, söledin sän. Kim yanında senin taa yardımcılar var? Benim üüredicim Sukman Anna Danilovna. İkiniz barabar bunu yapêrsınız? Barabar hepsini yapêrız. O bana nasaat verer, bän ona sorêrım, dooru mu, diil mi dooru, var mı nicä koymaa, yok mu nicä, da bölä. Mariya, bu yortulu olayın süresindä, angısı geçti Gavril Gaydarcı adına liţeyindä, saygılı seyircilär, taa bir kerä tekrarlêêrım, ani 140 üüredici kablettilär ödülleri dillän baalı olmayan predmetlerdä dili kullanması için. Bu gözäl bir iş. Onnarın arasında, bu üüredicilerin arasında bulundular üürenicilär dä, angıları ödüllendilär ana dilini ilerletmesi için. Gagauziya üüretmäk bakannıı Natalya Kristeva açıkladı bölä bir fikir, ani gelecektä olarsaydı bölä proektlär, bölä platformalar, neredä gençlär çıkaceklar iniţiativaylan ilerletmää hem korumaa, evlatlara etiştirmää gagauz dilini, bu evlatlar, bu platformalar hem bu proektlär, onnar ödülleneceklär. Sän, Mariya Petkoglu olarak, nicä düşünersin, gelän yıla senin gibi bölä kanalları yapan, kuran hem ilerledän uşakların, gençlerin sayısı zeedelenecek mi? Olacek mı senin örnään bir stimul kalanına da senin yanına yaklaşmaa? İsteerim çok şükür etmää üüretmäk müdürlüü. Çünkü onnar gördülär bizi, nışannadılar bizim işimizi. Da bundan, elbetki, peydalanêr taa çok motivaţiya bişey yapmaa, eni ideyalar gelerlär. Da bän sanêrım, ani eni evlat boylar da hep isteyeceklär kendilerini göstermää, çünkü bän bilerim, ani Gagauziya dolu talantlı, zengin talantlı uşaklarlan hem gençlärlän. Da ko yapsınnar, bän şen olacam göreräk bunu. Destek verecän mi, istärseydilär sendän dä destek? Elbetki. Mariya, Gagauziyanın üüretmäk bakannıında üürenicilär nasaatı işleer. Sän girersin bu nasaata, yoksa girmeersin mi nasaata? Girmeerim. Ama neçin sorêrım sana bu soruşu? Çünkü orada da çok ilerleyän ideyaları vererlär, hem onnar destek lääzım olan üürenicilerä herzaman karşı çıkêrlar da destek vererlär. Soruşlar olarsaydılar, nesoysa proektleri gerçeklemää istärseydiniz, onnar çok islää ideyaları hem yardım ederlär proektleri gerçeklemää, fikirleri açıklamaa, ani toplantıları yapıp, buluşmakları geçirip, onnar çok aktiv bu taraftan, onuştan bunu da mutlaka lääzım alasın esaba. Şiirlär için lafettik, annatmalar, bekim. Genä dönerim, saygılı seyircilär, gagauz yazıcılarına hem şaircilerinä. Annatmalar, bekim, çünkü büün çoyu, bekim, bilmeer, ama gagauzların gagauz dilindä literaturası, gagauz şairlerin yaratmaları, onnar çok zengin hem çok gözäl. Dooru. Bizdä var literaturamız. Bunu diil lääzım unutmaa. Da bän koyêrım birär, bän ayırêrım annatmalardan nesoysa paycıkları, angıları düşünerim, ani meraklandıraceklar. Da çıkarêrım video kendi okumamı. Da koyêrsınız kanala, da. Var maasuz tehnikanız mı, yoksa bölä cep telefonundan mı? Cep telefonundan. Kısaca videoları çıkarêrsınız da koyêrsınız. Da. Ama birisi teklif edärsä, çıkararsa kendisini dä teklif edärsä sizä, o da redakţiyadan lääzım geçsin o video mu? Nesoy yollasın sizä, nesoy katılsın sizin işinizä? Herbiri, kim isteer, candan sever dilimizi da isteer göstermää kendini, var nicä çıkarsın videoyu, diil lääzım türlü tehnikalar, telefondan biz hepsini kabul edecez, herbir videoyu. Nicä düşünersin, 5-10 yıldan sora bu kanalın işi angı uurda bulunacek hem ilerleyecek mi? Nicä düşünersin, nicä düzgüdersin? Bän umutlanêrım, ani bizim kanalımız çok-çok büüyecek, bir üüsek uurda bulunacek. Çünkü bän gördüm, ani bu ideya beendilär. Onda var feedback, nicä söleriz. Da taa çok insan, taa çok genç isteyeceklär takılmaa bizä. Bölä dä bir kolaylık açılêr, saygılı siiredicilär, üürenmää deyni hem evlatlara etiştirmää deyni bizim kendi ana dilimizi, gagauz dilimizi. Şükür, ani var bölä gençlär, angıları dolu ideyaylan hem energiyaylan, angıları isteerlär bu işi yapmaa hem kendi becermeklerinnän fayda getirmää bizim dilimizin ilerlemesinä. Mariya, bän isteerim canabinizä saa ol sölemää, ani siz bu işi yapêrsınız hem bakmayarak bekim ona, ani az vakıdınız var, üürenmektän sora kalêr, ilerledersiniz bu işi. Siz büün kendi kafadarlarınıza, sizin yaşınızda bulunan uşaklara acaba ne isteersiniz sölemää? Bän isteerim sölemää, ani diil lääzım sakınmaa kendilerini göstermää. Bän bilerim, ani şindi var çok uşaklar, gençlär, angıları isteerlär bir şey yapmaa, ama ya utanêrlar, ya görmeerlär, olacek mı rezultatı. Korkmayın. Nasaatlarım sizä, danışêrım, ani siz korkmayasınız da yapasınız, gösteräsiniz kendilerini. Saa olunuz, Mariya. Taa bir kerä nışannêêrım, ani bölä gençlär varkana var umut, ani bizim dilimiz ilerleyecek hem dilimizin gelecää olacek. Saygılı siiredicilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda musaafir olarak bulundu bir genç, iniţiativalı bir kız, angısı kendi bilgilerini isteer herkezinä vermää hem bizim dilimizin gözelliini herkezinä göstermää. Mariya Petkoglak büün studiyamızdaydı, Komrat kasabası, Gavril Gaydarcı adına liţeyin üürenicisi. Saygılı dostlar, sizä dä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.